Ok. Nu bai. Bon, la na kaza nhos obi mensaji, nhos fika atentu, né? Kada sena ki nhos odja ma é un novidadi, ta traze Tera Tera online pa nhos. É simé nhos ki sta la. N ta spera ma nhos sta sénpri online pa nos i sénpri nhos ta obi nos vós óra ki ta pasa. Ka simé? Nu sta li sénpri ta responde kistons ki nhos ta manda la di kaza. Nhos nhos inventa kistons i kel-li é asuntus ki é pa nhos diskuti la na skóla ku nhos prusoris pamodi li nu tene sô pensadoris ki ta pensa i ta pensa própi. N ka sai si rapás tene algun mensaji. Marsimianu i nhu Marsimianu pa da nhos la na kaza. Sin. Ami komu mi é nhu Marsimianu, ami N ten sposta pa tudu. Si bu meste, kontakta-m. Odja-m la online. Ami komu mi é Marsimianu, é ke ke ka fla ki N ta fla. Ó ke roka, nhos apunta N ta fla nhos. Nton dja nhos obi kuzê ki nos Entrevistadus fla, Nos, ómis di kultura, ómis di konbérsu, ómis di stória, ómis ki sabe ta faze livru, ta konta pa nhos la na kasa pa sabe tudu nobidadi ki sta pasa na téra. Oji nu diskuti temas inpurtanti, na prósimu seson nu ta diskuti otus tema. N ta spera ma la na kasa nu satisfaze nhos. Si pur kazu non, nhos manda otus kestons, nu sta li pa u ki der i vier. Terra Terra Online. Fika ku Deus. Sta ku nhos.